Karburator. Ali čekaj tu mi. Ali jak? Dobar! Ne tu. Opet zamke postavljam.
Gore treba. Opa, guma, da ga pritumba uzbrdo. Suva šuma, ej. Još te. Ma ja, garane, ljeta će biti. Njega bacali. Brže, brže. A, divlja mačka. Gdje ćeš? Ujebe, sunce.
Dobro je teško, Rimac nije mogu. Čekaj, jel ide samo ovdje ili? Desno pa... Ja, kažem, odmah se onda spajaju. Ja. Ide on trećom, vidim. Daj da ga pricigutam. Ma jok. Šta što nje, viš koliko je dole, moraš ga na 2 mjesta rezati. Mrzim ovo govorno. Mrzim i ja. Još ovo skroz moraš povaliti. Ja znam da nema šarlesera, je. Što kažeš? Znam da nema šarlesera.